Jesus the King. Worship. We've come to worship. Before the earth was formed, you are God. We bow before your throne, oh God, and we just want to give you praise tonight. We just want to give you praise. We cannot make it without you, and we cannot make it without your power. Jesus, if it wasn't of your love and your faithfulness to the cross, where would we be? Today we are able to stand and testify that your death was life unto us. Your pain was healing unto our bodies. That your tears, O Lord, they were celebration and joy unto us. But thank you, O God, that you are in this place tonight and we are able to experience your presence. Ndi masiari, ndi masiari naho musi ro no vha murahu ha tshifhinga nga nṱhani ha nyimele dziṅwe, tshifhinga ri ḓo vhuya ra tshi swikelela ra tshi fara. Ro vha ri khou ri vhathu vhoṱhe vhane vha nga vha vha hafha kha program ri songo ṱoḓana, kha ri vhe ri hone tsini roṱhe uri program heyi i dzudzanyee nga nḓila heyi uri i dovha hafhu i tshimbile. Ri khou amba vhathu vhane vha ḓo ḓivha vha khou ṱanganedza na vhaimeleli vha muṱa nga hafha vhe vha dzulisa zwone, na dzikhonani nga hafha zwine zwe zwa dzulisa zwone, na vhaṅwe ndo no ḓi vha vhona sa vhadzulatsini, sa mudzulatsini zwo ri vha hone tsini, na kha vha lushaka vha vha hone tsini. Zwino ra ri ḓo wana luimbo. Nga murahu ha ulu luimbo ri fanela u isa phaṱhutshedzo dzashu phanḓa ha Mudzimu. Program director ndi ndi Vho Rambau TP, ndi vhone vhane vha ḓo vha vha khou vha tshimbidza. Ngauralo kha ri wane luimbo, ri wane nga murahu ha ulu luimbo ri ḓo wana thabelo nga Vho Munyai S vha ḓo ri lisa nga thabelo, vha ḓo ri swikisa phanḓa ha Mudzimu ro wana luimbo. Mudzimu wavho riṋe. Ndo liladza maṱo anga dzithavhani, a mpfarisaho u ḓo bva ngafhi? A mpfarisaho ndi Iwe Jehovha, wo sikaho ḽiṱaḓulu na ḽifhasi. Tshilidzi tsha Murena washu Jesu Kriste, na lufuno lu bvaho kha vhone Khotsi, na u konanywa nga Muya Mukhethwa, a zwi vhe na vhoriṋe roṱhe u swikela nga hu sa fheliho. Amen. Ri khou livhuwa u swikiswa phanḓa ha Muṋe washu. Ndi yone mbekanyamushumo ya memorial ya Muṋavhani kana Muṱahabvu Livhuwani Ndwamaṱo. Ndi hone u thoma hazwo. Zwino hafha ri ḓo wana luimbo, ri khou ḓo wana vhane vha ḓo vha vha khou ḓo ri ṱanganedza vhane vha vha Vho Mme Baloyi L Vho Lucy vha ḓo ḓa vha ri ṱanganedza uri ri pfe uri ri tshi bva fhano ri ḓo vha ri khou ya gai. Ro ri vha takusa nga luimbo. Ndi ḓo vha lumelisa nga dzina ḽa Murena washu Yesu Kristo mutshidzi washu. Amen. Ee, nṋe ndo imaho hafha ndi nṋe Vho Lucet Baloyi, ndi Vho Mme Baloyi. Ndi ṅwana wa henefhano Tshino, vhanzhi vha nḓivha, vha nḓivha nga dzina ndi pfi Lucet. Zwino zwo ri fhano ndi ha hashu muṅwe na muṅwe wa zwi ḓivha a re wa fhano nga nnḓani ha vhathu vhane vha khou tou bva kule. Vhane vha dzula fhano vha zwi ḓivha uri nṋe ndi ṅwana wa fhano. Fhano ndi ha Ndwamaṱo. Nwa maṱo hu na vhane vho ri vha tshi ḓa fhano vha tshi swika vha tshi vhudzisa ri vha khou xela vha pfa vha tshi ri ngei ha Magi ndi zwithu zwithihi. Vho nwa maṱo na vho Magi ndi tshithu tshithihi. Arali vha tshi khou pfa hu tshi pfi hu na vho nwa maṱo ndi tavhi ḽa vho Magi. Ri nga tou zwi dzhia uri ndi ṅwana wa Vho Magi, Vho Mndwamaṱo. Zwino ro ima hafha riṋe vha Ndwamaṱo na vha ha Magi na vha ha Masakona ri tshithu tshithihi. Ri tshi khou ri vhathu vhoṱhe vho ḓaho hafha u amba na u ndi memorial in fact ndi u humbula nga ha muthu washu o ri ṱutshelaho ri songo zwi humbula ro vhaisala mimuyani ngo to rali zwino ri khou ḓo elelwa ene ri khou vha ṱanganedza vhathu vhoṱhe fhano ha Ndwamaṱo Magi Masakona ri khou ri vho ṱanganedziwa. Arali hu na muṅwe na muṅwe a re hafha ane a vha shaka kha ḓipfe a shaka ḽa fhano. Ṋamusi a si shaka, ṋamusi ndi shaka, ngori vha nga si takuwe he vha dzula hone vha tshi khou ḓa fhano vha si na vhushaka, vha si na vhukonani. Ri khou vha ṱanganedza, kha vha pfe vho ṱanganedziwa. Ro vhaisala dzimbilu, ri fhano ngauri dzimbilu dzashu dzo vhaisala. A ri khou pfa ro takala na nga tshithu na tshithihi. Hu tou vha ndi u tou ri Mudzimu o ri sikisa zwezwi riṋe vhathu. A ri ngi a ri ngi zwiṋoni, a ri ngi donngi, a ri ngi kholomo, ri vhathu. Ho bvelela zwo raliho ri tou rali, ri itisa zwezwi mara dzimbilu dzashu dzo dzikukana. Ah, vhathu kha vha ṱanganedzee. Kha ri ri vha tshi khou dzula fhasi ri vha ise nga luimbo vha tshi khou amba zwone zwa uri zwa vhukuma wa handwa maṱo ndi u tshilela ha magi, ngori vho ndwa maṱo ndi hune ha bva mme avho mubebi wavho vho makhadzi vhane vha vha khaladzi ya vho magi, ndi zwone na hanea vha masakona vha ḓi bva hanefho, ndi zwone ndi uthihi. Kha ri vha i wane luimbo lune khaho luimbo ri ḓo vha ri tshi khou thoma u yo dzhena kha zwipiḓa zwa zwo ime zwa muṱa hune ra ḓo vha ri khou wana family rep vhane vha ḓo vha vho thoma, vhane vha ḓo vha vho Maggie David vha ḓo vha vha khou ḓa ngeno phanḓa ro vha takusa nga luimbo. Yesu Rama uri range phanḓa hoṱhe dzinḓilani dzashu dzoṱhe. Enda ri khou humbela goloi ya KG 64 GP i nḓilani khongo ḽa Samutavha i bve nḓilani. Ri khou isa phanḓa nga hezwo kha ri vhe ri khou imba vha tshi khou ḓa ngeno hune nda vha hone kha stage. Nangwe zwa vhifha u ḓo ḓi ri fha maanḓa au na mulalo ri si nete nga mihwalo. Ri konḓelele, ri fhulufhele. Ndi matsheloni masiari maḓuvha ḽa ḓuvha ḽa musi vhathu vhoṱhe kha vha pfe vho ṱanganedzea fhano muṱani. Nṋe ndi David Magi fhano ndi ha hashu hu pfi ha nndwa maṱo ngauri hetshi tshifani vha tshi ṱoḓa huṅwe na huṅwe vha nga lenga u tshi wana. Ha nndwa maṱo ndi fhano hu hoṱhe, vha nga mona na Limpopo ḽoṱhe ha nndwa maṱo ndi fhano ngauri havha Muṋe washu Khotsi anga vho vho hira hoyu muḓi muḓi Ndwamaṱo, vho tou hira dzina ḽa onoyu khotsi a hoyu we ra dzula ngae afha. O pfi Ndwamaṱo hone e wa Davhana. O pfi Nndwamaṱo ngori mme awe makhadzi washu. Vho mu wana. Nga vha ha Davhana. Khotsi a arali vha ha Davhana vha hone hafha, khotsi a Ndwamaṱo hoyu Ramaḽa muṋe wa hoyu muḓi ndi Vho Davhana. Musaṱhanyoko. Arali vha sa zwi ḓivhi vhe vha Davhana, kha vha zwi ḓivhe zwauri Ndwamaṱo ḽo hiriwa nga ndavha ya uri ho itea zwi songo ḓoweleaho. Fhedzi vhushaka a vhu ngo fa ha Davhana. Ndwamaṱo ndi dzina a si tshifani. Vha zwi pfesese zwine nda khou zwi amba. Zwino zwi nga pfala zwavhuḓi arali ro tou dzula Arali vha hone vha Davhana, ri nga dzula kana ra langana uri ri nga dzula lini, gai. Mara ngoho ndi ya uri ha Ndwamaṱo ndi a Davhana lune ri songo ndi khou tata u tshinya tshifhinga nda tshinyela vhathu vhoṱhe vho ḓaho u ri khuthadza. Lushaka lu nga tou dzula lwone luṋe ra amba, mara nṋe ndo imela uri ndo imela muṱa. Mashaka kha ri pfesese uri pulane ya Mudzimu a si ya muthu. Zwo iteaho ndi zwo fanelaho, zwo pulaniwaho nga Mudzimu. Hoyu Livhuwani Ndwamaṱo o ṱuwaho ndi ṅwana wa fhano. Hoyu muḓi ha ngo tou fhaṱa, wo fhaṱiwa nga khotsi awe. Vha ṱuwa tshifhinga tshavho tsho swika, vha sia ene na khaladzi yawe Mvugo, vhana vha muzwala washu. Vha sala vho fanela u vha muḓini wa khotsi avho. Zwino pulane ya Mudzimu a si ya muthu. Vhathu kha ri tende ri pfesese uri zwine ra vha zwone a ri ngo tou ḓiṋangela. Mudzimu o ri vhea shangoni a ri fha mishumo yo fhambanaho. Naho ri sa, vhaṅwe ri sa ḓivhi zwa uri, naho ri roṱhe a ri ḓivhi zwa uri ro ḓela mini, mara fhedzi ri sokou pfa ri vhathu. Zwino ngauralo vhathu vho ḓowelaho houno muṱa vha songo litsha u dzula vha tshi u dalela kana vha u nyadza ngauri a hu tshena muthu wa munna fhano. Muthu wa munna Mudzimu o mu dzhia ngauri o vhona tshifhinga tshawe tsho swika, ngauri habe ro rali hafha muṅwe na muṅwe na ḓuvha ḽawe. Ndo rali a thi khou tou ṋanga u vha mungafha nda vhuya na vha na ṱhoho tshena. Hu na vhakomana vhanga vho ṱuwaho vha songo tshena dziṱhoho, mashaka manzhi kana a vhathu vhoṱhe vho ṱuwaho vha songo swika kha hezwi. Zwino na honoyu we ra dzula ngae hafha, ro vha ri kha ḓi tama u vha nae. Ngauri murunzi wo vha u tshe muṱuku. Zwino pulane ya Mudzimu a si ya muthu, Mudzimu o ita lufuno lwawe. Zwenezwo vhahashu a ri thusane u fhelekedza hoyu ṅwana wa muzwala wanga ho fanelaho hune vho ṱuwaho vha fhelela hone. Nga maṅwe maipfi ndi khou tou amba uri ḓuvha ḽa u fhelekedza hoyu fhethu ho fhedzisela ḽo vhewaho ndi matshelo arali zwa khou khakha uri a bve zwino ḓo ya nga ndi gwangwa nga ndavha yo ṱuwa mutuka. Zwino mafhungo manzhi ndi nga si vhe nao, ri nga tou sokou tou amba amba zwithu zwo fhambanaho zwa u khuthadzana zwavhuḓi. Nṋe ndi tama ri tshi khuthadzana ra tenda uri ri vhone u ṱuwa, ngauri Mudzimu o ṋanga ḽeḽi ḓuvha ḽa u mu dzhia. Nga maṅwe maipfi ndi khou ri ndi a livhuwa vha muṱa, kha ri dzule ri tshi ṱangana mashaka, a ri dzule ri tshi ṱangana ri tshi humbudzana uri pulane yavhuḓi ya kutshilele ndi ifhio. Nga maanḓa maanḓa nṋe ndi tenda kha uri hune ha vha na lufuno ndi hune Mudzimu a funa hone. Arali ri tshi funana, ri funa u thoma nga u funa Mudzimu, ra lingedza u tshila zwine ra zwi ro zwi pfaho kana zwine ra kha ḓi ḓo zwi pfa nga dzipfunzo dza dzikereke, ri funane, ri farane. Ro khakhelana ri hangwelane. Nga maṅwe maipfi nṋe ndo fhelelwa. Ndi a livhuwa. Shango ḽino vha funesa vhahulu na vho pfumaho. Dzulu dzine vha tamesa vha sa na o tshinyalaho. A sa ṱuṱuli ndi wanga, ndi Yesu khonani yanga. A sa ṱaluli ndi wanga, ndi Yesu khonani yanga. Ro a pfa maipfi a khou bva kha vho imelelaho muṱa. Zwino nga hafha hu na vhathu vhane vha ḓo amba ndo vha tshi khou tevhekana musi ri khou itela zwa uri thi na tshifhinga vho na tshone tshi khou tou ralo. U fana na hafha musi hu tshi khou ḓa hafha hu na Simblinsi ane a vha Ndwa Maṱo Mvuko u ḓo vha a tshi khou ḓo amba hafhano. Nga murahu hawe hafhu havha vhazwala na vho malume vha ḓo ḓi a thi nga tsha ṱoḓa luimbo nga vhukatini hazwo. Zwa zwino arali a hone Mvuko a tshi nga kona u amba kha ri mu takuse nga luimbo. A ḓe a ambe. Xiyimale xa tika, xi lava wena baba. Xi lava wena. Xiyimale xa tika, xi lava wena. Xi lava wena baba. Xi lava wena. Xi lava wena baba. Xi lava wena. Xi lava wena baba. Xava wena. Xava wena. Xava wena. Xava wena. Xava wena. Ndaa ndi masiari o imaho afha phanḓa a si Mvuko fhedzi Mvuko o nthuma uri ndi ḓe ndi pfise vhathu mulaedza wawe ngauri o sumbedza uri a nga si kone u ḓo amba phanḓa. Amen. Ndi masiari lushaka khou vha ṱanganedza vhathu vhoṱhe masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi. Hoyu ane vha khou pfa ipfi ḽawe ndi Mvuko, ndi khaladzi ya Livhuwani. Zwi khou lemela, zwi khou konḓa naho ipfi ngelekanyo dza Mudzimu a si dzo vhaisa, ha koni u na u mbaisa. Ndo dzikea hovha hu ene muthu ane nda pfa uri ndo thembela khae, ndi ḽone shaka ḽanga ḽo salaho vhuponi ha vhabebi vhashu. Ndi pfa zwa uri ndo sala na mme nda sala na khotsi, ndi mukomana, ndi khaladzi, u murathu, u zwoṱhe. U ṱutshelwa a zwo ngo leluwa. Ndi tou vha ndi sa ḓivhi uri nṋe phanḓa ha tshifhaṱuwo tsha Murena ndo tshinya mini tshihuluhulu tshine a tshi na na pfarelo ine Mudzimu vha tou mpha tou mpaisa nga nḓila iyi. Naho hu tshi pfi dzithaidzo dzi tshi ḓa a dzi ngo ḓo ri kwashekana, dzo ḓo ri fhaṱa. Hezwi a zwo ngo leluwa, a zwi ṱanganedzei. Ndo vhaisala, ndo kwashekana mara ndo vha ndi sokou tou pfha na maipfi ndi si na nga nḓila ine ndo vhaisala ngayo, ndo kwashea ngayo. Ndi sala ndi tshi pfhi wa ha nnyi, ndi tshi pfha zwine zwa khou nndina kana zwine zwa khou mmbaisa ndi yo doba founu nda founela nnyi. Naho o vha a tshi vha a siho tsini na nṋe mara nda tshi vhona uri ndi na mathada ane nda pfha uri ene a nga a kona, nda tshi ḓi mu founela nda mu ṱalutshedza hune a thusa hone a thusa hone, hune a balelwa a balelwa, a mmbudza uri hezwi zwi a mmbalela ndi nga si zwi kone. Ndi uri tshifhinga tshoṱhe ra ri tshi ri ro khukhulisana nṋe na ṅwana wa miyanga. Hafho hune ra khou yo ita hone mulalo, maipfi ane a ḓo fhedzisela a khou mmbudza a tshi mmbudza uri a hu na muṅwe ṅwana miyanga, ṅwana miyanga ndi inwi, ri tou vha vhavhili fhedzi, ro sala ri vhavhili ra sa tikana, ndi nnyi ane a khou yo ri tika? Nga anea maipfi maṱukuṱuku ane nda khou pfa uri ndo a amba, Livhuwani no mmbaisa, lufu lwaṋu lwo ḓa ndi songo lavhelela, ndo vhaisala zwihulwanesa zwine thi koni no zwi ṱalutshedza. Mara tsho sala ndi tshone, tshimbilani ni yo awela zwaṋu, ni eḓele nga mulalo, ni ri linde. Ndi khou livhuwa. Mulaedza vha khou pfa wo bvaho kha khaladzi. Zwenezwo ro vha ri tshi ḓo ri ri khou wana luimbo lwo ra vha ri khou ḓo wana kha vhazwala. Kha vha vhe vha tsini, vho malume kha vha tovhekane ngo rali musi ri khou wana holu luimbo lune lwa ḓo vha lwo tou rali ngo ralo ngo ralo. Kha vha sendele nga ngeno phanḓa havha vhathu muzwala, malume vhane vha vha Vho Muṱavhatsindi Gilbert. Ndi Gilbert na Vho George kha vha vhe vha khou sendela nga ngeno phanḓa, vha khou ḓo tikana na vha muzwala hafhano we dzina ḽawe hafha ha ngo ṅwaliwa cousins hafha zwo ndi nnyi, sa zwe vha dzudzanyisa zwone ndi zwezwo. Ndi dzina ḽa. Ndi khou livhuwa, ndi masiari vhathu vhoṱhe. O imaho fhano ndi Vho Mathivha, ndi Vho Mathivha Makholomo, ndo imela vhazwala. Vhathu vha nga vha vha khou ḓi vhudzisa uri Mathivha na Ndwamaṱo zwi ṱangana gai. Nṋe ndi khadzi ya hangei Tshimbupfe, makhulu wa Livhuwani vho bebaho miyawe. Vho mama vha siela khotsi anga hangei Tshimbupfe musanda, zwa ita uri Livhuwani na miyawe, nṋe na miya Livhuwani ri vhidzane uri vhazwala. Zwa sia zwi tshi ita uri Livhuwani a vhe ṅwana wa muzwala, ndi muzwalazwalani nga Tshivenḓa. Ndo humbeliwa uri ndi ḓe ndi ambe ndo imelela vhazwala vhoṱhe. Ndi tshi khou amba mafhungo a uri riṋe sa vhazwala ri khou pfa ro vhaisala nga maanḓa. Livhuwani sa zwe ra vha ri tshi dzula ri tshi ambisa zwone, he was just a bubbly gentleman. Livhuwani ro tamba roṱhe vha tshi nga sedza miṅwaha yawe hafhaḽa ro bebiwa kathihi. Livhuwani o vha a tshi ḓa Tshimbupfe ri tshi tamba sa vhazwala. Sa muṅwe na muṅwe, Livhuwani o vha a tshi ḓi tou fana na riṋe, o vha a tshi funesa minati. He ha vha hu tshi vha hu na Livhuwani, ho vha hu tshi vha hu na minati. I'm sure vhathu vha khou zwi vhona nga pictures dzi re kha dzi re murahu hanga uri a hu na muthu ane a nga nakelela nga heiḽa nḓila a si vhe na minati. Livhuwani o vha A muthu o funa vhathu. O vha nga si swike fhethu a ṱuwa vhathu ri songo sea. Ri khou pfa ro vhaisala. Nga mvelo ya Tshivenḓa ri dzula ri tshi humbula uri vhana vhaṱuku ndi vhone vha no tea u vhulunga vhabebi. Ro vha ri tshi lavhelela uri makhadzi washu vha ḓo vhulungiwa nga Livhuwani. Mara fhedziha Mudzimu u ita lufuno lwawe. Zwi sa khathali uri muthu ndi muhulwane lungafhani kana ndi muṱuku vhungafhani, livhuwani ri tshi khou tenda uri a ri tsha ḓo dovha ra mu vhona. Bivhili na yone i amba uri iṱo ḽa o mmbonaho a ḽi tsha ḓo dovha ḽa mu vhona. So ndo sokou vha na mesedzhi nyana hafha uri ngavhe zwo vha zwi tshi pfi zwi a ambiwa kana u tshi ḓivha uri u ṱuwa lini, ra ri tshi ḓo ḓi vha ro mu vhudzisa Livhuwani uri Livhuwani Ane na khou ri sia nao sa vhazwala ndi afhio? And I'm definitely sure uri Livhuwani was going to say goodbye my family, my life is past, I love you all to the very last, weep not for me but courage take, love each other for my sake, for those you love don't go away. For they walk beside you every day. Ndi tshi khou tou amba uri riṋe ri khou tenda uri Livhuwani is going to walk besides us in his absence. Ndi tshi ri muzwala, ṅwana wa muzwala, muya wawe u eḓele nga mulalo, ri ḓo mu humbula misi yoṱhe. A. Ndi resha vhathu vhoṱhe dzinani ḽa Khotsi na ḽa Murwa na ḽa Muya Mukhethwa. Amen. Ni tshi mmbona ndo ima hafha, Ndi na vhuṱanzi uri vhunzhi ha vhoiwe ni a nḓivha, no mmbona vhege yoṱhe. Nṋe ndi pfi George Phulavhathu, Muṱavhatsindi Nengwe Khulu. Havha vho imaho nga hafha thungo ndi Vho Gilbert Phulavhathu, Muṱavhatsindi Nengwe Khulu. Ndi khotsimunene wanga, nga iṅwe nḓila ndi murathu wanga, ṅwana wa khotsi anga. Ndi tshi khou nyanga u sumbedzisa uri na mme a the late Livhuwani vhe vha kona u ita uri hu vhe na vhushaka vhukati ha muṱa wa Ndwamaṱo na muṱa wa Phulavhathu ra sala ro no vha muṱa muthihi, hezwiḽa zwi no pfi one big family. Ndi nga zwi amba ndi tshi khou sumbedzisa uri ndo vha ndi tshi kona u zwi amba uri Vho Salfina Phulavhathu Muṱavhatsindi Nengwe Khulu Ndwamaṱo, nda zwi ḓivha zwauri ahuna ane anga ntsengisa ngori zwifani zwoṱhe zwi hone mara zwa u thoma zwi tshi sumba uri vha bva ngafhi. Vho Salfina Mme a the late Livhuwani ndi mukololo wa Ngwe Khulu hangei Musanda, vho ḓa vha malwa fhano. Ha Ndwamaṱo hune nṋe ndi tshi zwi pfa nda pfa upfi ndi ya Davhana. Mulovha na mbamulovha thi tsha tou humbula uri ndi mulovha kana mbamulovha naa. Ndo zwi sumbedzisa uri musanda ndi musanda hu fana na miḓi miṅwe na miṅwe, a hu tsha nga kale hezwiḽa hu tshi pfi a ri ḓivhi Mudzimu. Hu tou vha uri u kumela ndi maitele a Tshivenḓa kana u luvha a vha maitele a Tshivenḓa. Na nṋe a tho ngo thoma ngazwo, ndo vha ndi tshi nga humbela u thusiwa ndi kone u amba zwiṱukuṱuku ndi fhirise maiki. Kha vha nthuse nga u luvha. Mbila, khakha, ngwenya, mbila. U ni vhona hafha noṱhe zwi a sumba uri the late Livhuwani Ndwamaṱo was loved by many. Hafhanoni vhukati ndo pfa hu na dzinyambo dzo fhambananaho zwi tshi sumba uri havha vhathu vha bva thungo ya tshikhuwani na fhano Venḓa na fhano kha muvhundu wa Nesengani ndi khou vha vhona. Zwi tou sumba uri u a funiwa. A zwi anzeli u itea hezwi, ra ḓadza ngeno ra ya ngei zwi sumba lufuno khae. Nṋe ane nda khou amba tha thu vhuya nda ri ndi khou amba nae ḽiṅwe ḓuvha kana ndo amba zwo bvaho phanḓa hawe, a vha ri ndi zwi ambe ngo ralo, nda pfa a tshi kwata nga nnḓa ha u sea, tshawe ho vha u sea. Fhedziha a vha ri ndi pfukise hezwi, mushumo we a vha a tshi u shuma ngei tshipholisani, o vha o u dzhia afha kha nṋe malume awe. Na nṋe ndo vha pholisa, nda pfukha stage nda vha detective, nda vha detective nda gonya, na ene o vha a khou tovhela. Zwo vha zwi sa itei musi a tshi khou konḓeliwa a Brook Lane SAPS Detective Service a mpfounela a ri, Malume dzo aka tshitanda, ndi ite mini? Nda tshi ḓi amba uri ha ni na vhahulwane, you have got your own commanders there, go to them they will assist you. Ndi tshi khou shavha uri Khamusi ndi ḓo vha ndi tshi khou tshinya kushumele kwavho. Mathina u khou mpfounela a navho. Vha mbo ḓi doba founu vha mpfounela vha ri ri nae mu thuse, u tshi khou thusa na riṋe. Vha khou kona u zwi pfesesa zwa uri o vha a tshi shuma ngafhi thi ri? O vha a tshi shuma tshipholisani. Na zwino ro dzulisa zwezwi, u kha ḓi vha muraḓo wa tshipholisa. Force number yawe i nga si fhiwe muṅwe, i ḓo dzula i yawe. Ndi khou tama u siela murathu wanga stage ngori ndo no ambesa lunzhi hunzhi, ndi khou nyaga u pfa-vho a tshi amba phanḓa ha vhathu ndi zwi vhone uri arali nṋe ndi siho ndi Durban. Kana ndi usa a nga amba. It's only lucky vha mmbona namusi hafha ndi hone. Namusi ndo vha ndo fanela ndo fara flight ndi tshi khou ya usa mulisa na mutshimbidza mushumo. Heiḽa mvula ya matsheloni yo mbo ḓi nthivhela ndi tshi khou vuwa nga 3 o'clock ho mbo ḓi pfi flight dzi nga si kone u tshimbila zwavhuḓi hangei mvula i khou na nda ri ha ndi ḓo vha ndi hanefha program i vhe i si yanga. Ndi khou livhuwa mutshimbidza mushumo vha ri ndi pfukise mic. Ndaa vho khotsimolo. Ndi khou livhuwa. Kha vha ri ndi dovhe ndi vha lumelise dzinani ḽa mutshidzi washu Yesu Kriste. Kha ri ri amini roṱhe. Nṋe ndo imaho hafha ndi pfi Gilbert Muṱavhatsindi. Ndi mali ndi malume wa Livhuwani muṱuku. Thi ri arali u muṱuku hevha vhaḓuhulu vhaṱuku Ndi vhone vhane vha kona u ntswikelela zwavhuḓi-vhuḓi nga maanḓa. Zwino kha vha ri ndi si tshinye tshifhinga. Ndo pfa ndo kwashekana nga maanḓa u pfa holu lufu lwa tshivutshela. Ndi uri ndo ima hafha a thi ḓivhi uri ndi thome gai. Tshine nda nga tou thoma ngatsho, hu na vhaṅwe mukegulu nṋe ndi vha vhidza uri makhulu Vho Mashudu Nekhumbe. na vhashoni na family yavho yoṱhe. Vha amba na nṋe, nṋe vha nṋe ndi deputy kha vho khotsi muhulu, ndi vhone vha no nthusa. Ndo vha ndi tshi khou balelwa ndi sa khou kona, ende uri ndi ime hafha he Livhuwani a vha a hone zwo vha zwi tshi khou nkonḓela badi. Ndo vha ndi tshi ri u bva nda vha sedza nda wana Mudzimu o vha khwaṱhisa, vha lingedza u khwaṱhisa na nṋe nda khwaṱha. Zwo iteaho. Hezwi Livhuwani a tshi dzhena sibadela, ḓuvha ḽe a dzhena sibadela ngaḽo, ro amba nga maanḓa. Lucky enough ndi tshi khou amba nae na muḓuhulu o vha hone Muya Junior. Ndo vhuya nda tswelwa goloi yo tou hijackiwa. Nda ḓi founela vho khotsimuhulu ndi khou ḓi nyaga dzi advice, thi ri hashu hu na mapholisa vha ḓi mmbudza. So nda rema ndi founele Livhuwani a nthuse ngori hu na zwikeme na mini na mini zwine nda nga ya Pretoria nda ṱangana na dzikhakhathi. Livhuwani a ita zwe nṋe nda mu laedza zwone, a vhuya kha nṋe a ri malume vha songo shavha ndi ḓo vha fhelekedza nṋe. Nda ri arali ni busy ni songo mphelekedza ndi ḓo ya. A ri hai vhone vha tshi swika Pitori vha mpfounele ndi ḓo ṱuwa navho. Ndi tshi swika Pitori ndo tsa haningei he nda vha ndi khou ya hone. Ndi Pitori nda mu founela a ri vha tshi fhedza malume vha songo ṱuwa hafha vha nnyimele. Ndi haningei thi ḓivhi uri ho itea mini ho mbo ḓi swika vhaṅwe vhathu vha nṋea lift nda humela murahu. Ndi hangei Bosman nda ri muḓuhulu ndo ṱuwa. A ri malume kha vha tse hanefho hune vha vha hone. Ndi khou ḓa Bosman ndi nga si dzhie 15 minutes u bva hafho hune nda vha hone. Ndi khou nyaga uri ndi vha fhe something for the drinks. Nda ri muḓuhulu ndi ḓo vhuya nga Monday. Ndo ḓa nda vhaisala musi muḓuhulu Mia Junior vha tshi mpfounela vhusiku. I'm sure nṋe ro guma u amba nga vho 5 or 4 vha tshi vho ri hei Muḓuhulu wavho u sibadela. Nda ri, Muḓuhulu, thi khou vha pfesesa. Ndi hafho ndi tshi vuwa nga matsheloni nda ya hangeini sibadela. Ndi tshi swika nda wana makhulu na vha family vha haningei vha tshi khou tika muḓuhulu. Hezwiḽa zwithu ndi khou zwi livhuwa, ndi khou zwi rwela zwanḓa. Vho ri ita vhathu, nṋe ndo vha ndi sa nga zwi koni. Ndi tshi swika hangeini nyimelo yo vha i si yavhuḓi. Muḓuhulu a ndzhia a ri, Malume, kha ndi dzhene. Nda dzhena nae, ho vha hu ICU hafha fhethu. A swika a ri, Malume, muḓuhulu wavho khoyu. Ndi tshi mu sedza nda ri matshelo ndi tshi ya ndi ḓo wana hu na progress. Ndi tshi swika ndi wana a ho ngo zwi ḓi fana na zwa mulovha. Ḓuvha ḽe Ra ya lwo tou fhedza, ndi tshi swika ndi tshi tou dzhena nga muṋango ndo dzula tshiduloni. Nda ndo dzula tsini na makhulu na Mvugo. Nda sokou pfa ndi tshi ḓeliwa nga maṅwe maneto, nda vhuya nda vhudzisa uri vhathu vhoṱhe na re hafha no neta u fana na nṋe naa? Ha vha hu no uri Mudzimu u khou ita lufuno lwawe. Nṋe maipfi o fhedza ndi uri, Muḓuhulu, vhutshilo vhu kha ḓi ya phanḓa, Mudzimu ndi vhone vha no ḓivha, a vha khakhi. Hu na maṅwe maipfi kha bugu ya Muhuweleli a no ri, Tshiṅwe na tshiṅwe tshi na tshifhinga tshatsho. Mara hetshi tsho lila, riṋe ra vha ri songo tshi nanga ngori a si tshavhuḓi. Mara ndo guda uri Mudzimu u tou tshi ḓisa. Ndi ene a no dovha a ḓivha uri u ḓo tshi handler hani. Kha vha ri ndi si fhedze tshifhinga, ndi nga amba zwinzhi nga Livhuwani. Livhuwani a tshi swika makhuwani o swikela kha nṋe, thi ndi nṋe malume muṱuku. Ro vha ro ḓowelana u swika tshi yo wana mishumo yoṱhe. Ro vha ri tshi amba ende ri tshi dzula ri khou sea, ri sa tou nga malume na muḓuhulu. Thi vha vhona nṋe murunzi u kha ḓi vha muṱuku. Nga enea maipfi ndi khou livhuwa, ndi ri Mudzimu kha vha rumele Muya Mukhethwa u ḓe u kwashekane hetshi tshiimo tsha re hafha tshi dzule ngonani na vhana vha tshile zwavhuḓi. Ndi khou livhuwa. Kha ri imbe ri khwaṱhise lushaka. Nyimele vha khou i pfa zwo yo itisa hani ya maṱutshele a Livhuwani Nndwamaṱo. Na nṋe ndo rali fhano ndi khou tou khwaṱha-vho, ndi zwezwiḽa zwa u tou uri mudengu u khou dzi dengula nga tshiṅwe tshifhinga ngauri hafha ha Ndwamaṱo ndo vha ndi tsini na nga hanefha hune ha vha mukwasha hone ndi tsini-vho. Zwino nga u ralo ra ḓo wana luimbo ri khou ḓa hafha ndi vha tshi vhona program ndo rali ndi khou ndi khou itela zwo i tshimbile nga nḓila ine hezwi zwe zwa ṅwaliswa zwone zwi fanela u dubekana musi zwi khou dubekana nga hangei. Kha ri wane luimbo lune ra ḓo wana mudzulatsini vha tshi khou vhane vha vha vho phaswana na ṱhama ya local na ya mushumoni arali a hone vha ḓe vha tshi khou ḓo amba hafhano na vha mushumoni ngei Brooklyn arali vha vho swika fhano tsini vha dubekane ngo ralo na khomanda ya hone. Mudzulatsini Vho Phaswana kha vha takuswe nga luimbo. Lufuno lwa Yesu Luya mangadza, Asumani na lwa muthu. Luyamangadza, luyamangadza, luyamangadza lufuno. Luyamangadza, luyamangadza, luyamangadza lufuno. Ri khou ri na dzikhonani kha dzi sendele tsini, havha vha tshi tou fhedza a hu nga ḓo vha na luimbo nga vhukati. Ri khou amba khonani ane a vha Vhonani Mulaudzi kha sendele tsini na vha mushumoni hangei Brooklyn. Mutshimbidza mushumo ndi a livhuwa u fhiwa tshifhinga hetshinoni. Nṋe ndo imaho fhano ndi Phaswana, ndi mudzulatsini wa mukalaha Vho Ndwamaṱo na muṱa wavho woṱhe. Muḓi wanga ndi hoyu. Maipfinyana anga khea. Vho Ndwamaṱo ndi muthu we ra fhaṱa nga tshifhinga tshi linganaho haningei kha vho ma 70s. Ndi muthu we a vha a tsini na nṋe ndi tshi mu tamela tshithu tshithihi, vha vha tshi shuma hayani, vha tshi dzula hayani, nṋe ndo shuma tshikhuwani. Ndi tshi vhuya nga weekend nda vhuya nga leave, hezwi vha tshi dzhena vha tshi bva mushumoni vha tshi vhea goloi hafhaḽa ndi tshi tama uri vha khou shuma hayani. Ro tshila vhutshilo havhuḓi nga maanḓa na mukalaha na vhana vhavho. Hezwi ndi hafha ndi pfa ndo xelelwa, ndo xelelwa ngauri ndi muthu we a vha tsini na nṋe. Hu si na dzinyambo. Vhana vha vha tshi bebiwa vha bebiwa phanḓa hanga. Livhuwani o vha muthu we a tshimbila khireshe na muṱhannga wanga wa vhuraru. Ndi na zwinepe zwavho hafhaḽa hayani. Tsho mmbaisaho ndi uri mukalaha vho ṱuwa ndo vha sedza. Vho dobiwa nga nṋe na vhazwala ra vha puta musi Mvuko o ri mukalaha vhuḽa vhulwadze ha mukalaha ho bala vha ḓa hafha ra vha puta na vhazwala Vho Magi vha ḓa vha vha dzhia vha vha isa mahaḓani. Nda sala na mukegulu, mukegulu na vhone vho vha muthu we a thoma u farwa nga vhulwadze. Mukalaha a ṱuwa, mukegulu na ene a tsha tshila zwavhuḓi. Nda sala na mukegulu, gidima dzikiḽiniki, gidima zwibadela, vha ṱuwa phanḓa hanga. Nda sala na Livhuwani na Mvuko. Eish, zwa zwino hone ha ndo vhaisala tshoṱhe. Ndi tshi sedza muḓi hoyu ndi ri a a a a. Ndi uri na kha nṋe zwi ḓo tou rali. Vhaḽa vhathu vho ṱuwa vhoṱhe vho fhela. Ndi uri a thi ndo sala na vhazwala Vho Maki na mashaka hanefha tsini vhadzulisani tsini ro farana zwavhuḓi nga maanḓa. Aneo ndi mapfu maipfinyana anga ndi tshi ri thi ḓivhi uri ndi ite mini ndo fhela maanḓa thi tshena na nungo na nṋe ndo rali ndo hula. Ndo no fara miṅwaha 80 na miraru, 83 years. Ndi uri tshifhinga tshanga tsho no vha tshipfufhi nga maanḓa. Fhedzi Vho Ndwamaṱo vho ntsia, mudzulatsini wanga. Nga maipfi aneo ndi a livhuwa, ndi ri vhathu kha ri khwaṱhe. Mvuko na muhali waṋu na vhana. Junior, Lufuno. Albin, Baba vho ṱuwa. Khwaṱhani, vhana vhanga, ndi hone hanefha tsini. Khwaṱhani, dzimbilu dzaṋu dzi rindile, ni songo tsha vhalavhala. Khotsimunene o phetha lwendo lwawe, ho sala riṋe. Zwino uri ri tshimbile zwavhuḓi, kha ri farane, ri funane. Ri khwaṱhe dzimbiluni, ri lugisele lwashu lwendo. O fhedza khotsimunene nga lwawe na ngori o ṱuwa nga u ṱavhanya. Ndi a livhuwa nga maipfi aṋu, mudzulatshiwo. Zwi amba zwori dzi ṱhama a dziho tsini na havha a vho tsini, zwi ḓo ita zwori a ri nga imi ngo ralo, ngori kha phurogireme heyi ine nda khou zwi vhonisa zwone hafha nga murahu ri khou sedza u ḓa ha Livhuwani shangoni hune ha vha dzi 9 dza ṅwedzi wa vhu 11 na maṱutshele o vha yo dzi 9 dza ṅwedzi wa vhu 11. Zwi amba zwori zwi khou fana hezwi zwithu. Ndi khou vhona hafha zwi tshi nga zwi khou fana hafha zwe zwa itiswa zwone. Zwi amba zwori arali zwo rali vha khou zwi vhona uri phurogireme ya Yehova yo itisa hani, ndi nga yeneyo nḓila. Zwi amba zwori dzi ṱhama arali dzi siho na matshelo musi ri khou ḓi ḓo ita tshipiḓa hetshi vha ḓo ḓi wana tshipiḓa, mara arali a hone tsini kha sendele zwezwo musi ri tshi ḓo vha ro fhirela phanḓa. A ri wane luimbo musi kha holo luimbo ri ḓo vha ri tshi khou vhidza children Livhuwani Junior musi a tshi ḓo vha a khou ḓa nga ngeno phanḓa, arali a na a tshi khou ḓa yeṱhe zwo ḓi luga, arali vha tshi khou dzi ḓa vhoṱhe vha dzi ḓa vho tou ralo nga nḓila ine zwa vha ngo ralo. Good afternoon, everybody. My name is Livhuwani Ndwamato Jr. I'm the firstborn. Look, I am here at my father's memorial service. I know that it's heartbreaking losing a father, but for me, I just stay strong for myself. I know others cry when they lose a parent, like when you lose a loved one. I know that it's heartbreaking, but for me, I just stay strong for myself. I know that it's heartbreaking losing a father, but staying strong, it will keep you fine. I know it's heartbreaking losing a father that has been there for you. Like he said that he's gonna buy you a phone, but now he's gone. I feel bad, but for me, I just feel good in my own way. But so no. Maipfi ane a khou bva kha ṅwana vha khou mu pfa zwori u khou amba zwithu zwine o rali u khou rabela thabelo i khou ṱoḓa riṋe sa tshivhidzo rine ra vha fhano ri thuse u mu rabelisa sa vhana. Vhana vha mufu hafhano vha hone, a si zwone vhazwala a vha swiki vhaṱanu. Zwino vho rali thabelo ye ya ḓiswa nga Junior o imela vhana vhoṱhe, vha khou ṱoḓa thabelo vhukati havho rine ra vha lushaka na mashaka nga u tou ralo na dzikhonani. Musi ri khou ḓi ḓo tou rali zwi amba zwori hu na vhathu vha vho aunty, ndo vha ndo ri ndo vha vhidza hafha vho aunty kha vha ḓe ngeno, ngori tshifhinga tsha musi ri khou ri dzikhonani dzi vhe dzi hone. Vho ma ndi vho Nḓou A na vho ndi vho manga ndi vho Manyatshe kana vho nnyi? Ee, ri khou amba uri kha vha ḓe ngeno phanḓa dzi aunts vhuvhili havho zwezwi zwe vha ṅwalisisa zwone uri mushumo u kone u ya phanḓa. Nga murahu ha hafha ndi hafha hune ra ḓo ḓa ra pfa uri zwine Mia Junior vha ḓo dzudzanyisa zwone zwori vha ḓo zwi itisisa hani. Amen. Ke a le dumedisa ka moka dineng la Morena Jesu Kristo wa Nazaretha. Amen. Ya emimo ke mma Maasha. Mara ka modi ke Sekobela. Maasha nka boadi. So leboane. Ke ngwanaka ka gore ke mosandiwa le bomme ba ba mpepilego ke bana ba motho. Bomme ba mpepilego ke ba mathomo. That's why ke re ke ngwanaka. So Leboang ke yone ke mo rata ka maatla ngwane. Le ena a ka re mmane o feditše. So re be re phela le ena Christmas kwa gae. A ra thakgala ke motho wa lerato, a tlile le family yawe le bana bagwe. Nka gopola tšatši le lengwe re dutše ke dira ditho tša badolo ba ka ba seke ba ile Gauteng ka baka la ba ba dile Christmas ba tlile go dira Christmas kwa gae le one le family yawe. Ke a tšea ke re banaka re rakwa mo Sedikong, re rakwa ditšoya. Le bone gore mmane ke raloka le bana. Ke re wa tseba gore keng, bana ke bana ba ka. A o re a ke nna makoko nnete. A re a tsheya kua, a go na le bothata. So nna ke kwele ka phone gore ngwana ka wa lwala. So papa kwa ya re le wena ke a founa ma junior o bjang? Ka re ha mane a ke bone bokaone. Ka bosiwa ka be ke a founa ma junior o bjang? Mmane a ke bone bokaone. So papa a re wa tseba keng e dio namela tšea tšhelete o namele o ye Gauteng. So ke fetile Gauteng ka fetela morwedi yaka a nrwala a nkisa sepetlele the same day ka ya sepetlele ka tla mmona ke mmone ngwana wa ka ke mmone gore wa lwala. So mara be ke di fa Modimo gore Modimo a nke o emise letsogo ke bone a ke bolela le nna. So le yone fela ke no re lebo ngwanaka robala ka khutšo re bolele bohloko nna family ya bo maao ka moka kua Motšatši ba sekobela ba tseba re family ya bo maao. So re kwele bohloko re no re ke thato ya Modimo ga gona mpho e re ka e diago. Re a robala ka kgotso a robala botse gona rena re sa e letela nako e. Amen. Ndi vhasere u ḓi dzina ḽa Yesu Kristo. Haleluya. Kha ri ri amen roṱhe vha tshi khou ri ṋea courage. Haleluya. Eish, ndi khou humbela pfarelo ndi khou ita zwithu zwi songo ḓoweleaho thi ri. Mara zwine nda khou humbela zwone ndi zwa uri ri khou humbela u tikiwa nga heyi nḓila thi. Kha ri takuwe ri ime roṱhe nga milenzhe ri tshi khou yo luvha Mudzimu, u losha Mudzimu ngo tou mu vhandela zwanḓa nga maanḓa vha ḓo vha vho ri ṋea philisi ya khwine. Kha ri vhande zwanḓa roṱhe ro ima nga milenzhe nga maanḓa. Mukhethwa, khethwa, mukhethwa, mukhethwa, Mudzimu muhulu, vhone vha Ramaanḓaoṱhe, Mudzimu vha sa khakhi, vhone vha itaho zwi vhonalaho misi yoṱhe, vhone vha re tshedza tshashu, nḓila yashu, vhone Mugangi na Mukhunyeledzi wa zwoṱhe. Kha vha dovhe futhi lwa u fhedzisela zwanḓa zwa kharedzi, ri tshi ri, Mudzimu vhane vha ḓivha, Mudzimu vhane vha vhona, vho zwi vhonaho zwi tshi kha ḓi ḓa, zwa itea vha hone. Ri kha ḓi losha ri ri, Mukhethwa, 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 mukhethwa. Ndo livhuwa. Ndo livhuwa u pfesesiwa. Haleluya! Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri, Dzimbilu dzaṋu dzi songo tshenuwa. Hu khou ambiwa zwi no nga zwenezwi ngauri U tshenuwa zwo vha zwi tshi ḓivhea uri zwi ḓo vha hone. Haleluya! Nṋe a thi koni zwiṅwe zwithu nga nnḓa ha u luvha Mudzimu. Thi lili ndo fhumula. Haleluya! Ndo ima hafhanoni ndi mmane wa Livhuwani, ndo begwa nngwe khulu na Mia Livhuwani, ri vhana vha khotsi. Haleluya! Mianga ndi mufumakadzi muṱuku, fhedzi vha dovha vha vha murathu na mukomana na Mia Livhuwani nga Tshivenḓa vha khou zwi pfa. Haleluya! Sa mmanei zwi khou vhavha, ndi zwone. Mara nṋe ndi ri Mudzimu wanga, vhone Ramaanḓaoṱhe vha re hone, vha a zwi ḓivha. Haleluya! Khamusi tsha u thoma ndi ri, mazwale wanga, thank you for your strength. Ra ri tshi zwi amba ḓuvha na ḓuvha. Haleluya! Junior, thank you for your strength. A thi ri? A vha shoni, ri khou livhuwa. Vhathu vha mu ḓivha, a vha shoni o aluwa fhano. O sala a mme kha vhana vha fhano. O fara ḽaini, a fara nḓila. Haleluya! Na ṋamusi o imela tshiṱori. Haleluya! Kha ri vha vhangele zwanḓa. Ri tshi khou livhuwa na muṱa wa vhomakhulu wa Livhuwani, vho ri tika ro khwaṱhisana. Haleluya! Tshiṅwe na tshiṅwe tshi na mathomo, tshi dovha tsha vha na magumo. Hu tou vha uri magumo a ya fhambana. Haleluya. Zwine nda nga amba zwone nga Livhuwani ndi zwa uri o vha a ṅwana ane u na lufuno, u a ṱhogomela, u na ndavha. Ndi khou mu amba nga age ye a vha a khayo zwino a munna. Haleluya. Ngauri o vha o no vha na muṱa. O vha a ṅwana ane arali ṅwana a tshi ri u vhuya makhuwani a ḓa a ṱolela vhomakhulu wawe, a ṱolela vhommane wawe, a tshimbila na lushaka lwoṱhe na vhana vhawe na mufumakadzi wawe, vha ḓa maṱoni au phanḓa hau. Haleluya! Zwi amba uri o vha a na ndavha, o vha a tshi ṱhogomela. Hune a vha a hone, vho mu pfa muzwala vha tshi ri u funesa Minati. Ro dzula zwi si na ndavha uri ndi vhommane kana ndi vhogugu kana ndi vhomalume, a hone Munati u ḓo thoma. Haleluya! Nga nḓila yeneyo ine wa nga thoma ngayo. Haleluya! Kha ṱhogomelo yawe ya ḽiṱo, Nṋe sa mmane ndi na u sedza havha vhana vhashu vhoṱhe especially vhaḓuhulu vha Vhuphuravhathu nga hangei Ngwekhulu, vhoṱhe vho vha vha tshi dzula vha tshi vha vha na gathering almost every time. So nṋe ndo vha ndi tshi zwi tshekha uri ndi nnyi o itaho uri hu vhe na guvhangano iḽi. Haleluya! U tshi tshekha wa wana uri ḽo thoma na Livhuwani. Amen. O vha a ṅwana ane o vha a tshi vhonala uri u na vhurangaphanḓa Kha havha vhaṅwe dzi siblings dzawe, nṋe ndi tshi khou ambela kha sia ḽa nga hangei ha Phuravhathu, haleluya, o vha a tshi kona u vha kuvhanganya vhoṱhe vha wana vho dzula fhethu nthihi vhoṱhe. Riṋe ri ngeno hayani ri ḓo vhona nga zwa dzi social media zwezwi vho poster vho dzula. Zwa zwi tshi vhonala uri u na vhurangaphanḓa. Mara fhedzi zwezwino kha miṅwedzi heyi muthu u tou nga a tshi nyaga u ṱuwa u a itesa zwithu. Haleluya! Ho vha hu khou vhesa na dzi gathering dzi sa fheli kha vhaḓuhulu vha Phuravhathu. Ende havhaḽa vhaḓuhulu vha Phuravhathu vhoṱhe vho vha vho no vha vharei vha dzikhovhe. Riṋe ro vha ri tshi vho tou tamela ngori u nga ri every vhege iṅwe na iṅwe ho vha hu tshi iwa u rea khovhe. Ri tshi khou tou tamela ri nga haningei. Na riṋe vhommane wa hone ro vhuya ra isa khumbelo uri na riṋe ri khou humbela gathering vho ri tou ḓa makhuwani vheiwe ni khou rea khovhe ri ḓo vha ro dzula. Haleluya! Zwa vha zwi tshi khou sumbedza uri ho vha hu na vhuṱumanyi vhuhulu ha lufuno luhulu lune Livhuwani o vha ene ḽidara khazwo ngauri vhoṱhe avha vhathu ro vha ri tshi ri u vha vhona ri tshi vhudzisa uri ndi nnyi o initiataho gathering u ḓo pfa hu tshi pfi ndi Livhuwani. Haleluya! A na bannda ḽawe nga thungo, mufumakadzi wawe, ra ri sa koni u mu fhambanyisa na havha vhaṅwe vhana vhashu vha vhasidzana. Haleluya! Lufuno lu a ri sumbedza mazwale a na munna wawe musi ri hu na dzi gathering dzenedzo dzo itiwaho. O vha a down to earth lune wa u sa nga ḓivhi kana u vhona arali hu na zwiito. Haleluya! Livhuwani o vha a sa lengi u klika kana u, u, ndi uri muthu a re na lufuno a si na maṅwe mafhungo, a tshi vhona muṅwe muthu ha na zwiṅwe, u tshi tou ri tshetsho tshi re goloini arali nda vha ndi khou tshi ṱoḓa, nangwe tsho tou nakisa hani, u ḓo tshi bvula a dzhia a mpha. Haleluya! So kha zwithu zwoṱhe ndi zwone ro vhaisala. Mara Mudzimu a re phanḓa o ri rangaho phanḓa u a ḓivha uri zwi ḓo fhelela gai. Nṋe ndi tshi ri kha mazwale na vhana, a ri ise legacy phanḓa. Vhaḓuhulu vha Vhuphuravhathu, legacy ya Livhuwani kha i ye phanḓa. I hope noṱhe u fasha dzikhovhe ngori ni a zwi kona. Ri tshi bva hafhanoni a i nga fi heiḽa legacy. Zwoṱhe zwe Livhuwani a vha a tshi ri, a tshi ni itela, gatherings dzoṱhe, Ndi khou tenda uri isani legacy phanḓa. A a ṱuwaho ri tshi mu funahi a hu na hune zwa guma hone. Vhomalume vha zwi ḓivha, ho vha hu ene we a tshi, a, ro dzula kha vhaḓuhulu vhoṱhe u ḓo thoma dzi joke, luambo lwa u seisa, zwezwi zwo no nga u tamba na vhomalume zwi tshi nga ndi makhulu u tamba na tshiulu. O vha a bubbly nga maanḓa. O vha a muthu ane ndo rali nda ri, Ṅwananga ndi na mushumo. U khou vhuya. Hu na iṅwe vhege nda vhuya nda mu pfela vhuṱungu, o vhuya hu kha vhege heiḽa yo fhelaho, a vha a khou vhuya futhi. Ndi ri, Ni songo tou vhuya, zwezwi ro amba zwo luga. A ri, Hai, ndi zwone zwine nda tea u ita zwone ngauri ndi nṋe ṱhoho, ndi nṋe ane vho themba nṋe sa vhana, ri rangane phanḓa ri tikane. Haleluya! Kha u tika, he was the best. Kha u tika, kha zwoṱhe. Tshiṅwe na tshiṅwe, kana u tshi pfa unga ndi zwithu zwiṱukuṱuku, wa mu vhudza, u a pfa, a ita, ende a dovha futhi a bvelela. Vha khou muvhona muthu a khou vhuya lu no swika luraru within 2 weeks a khou bva makhuwani, a khou ḓo tika. Zwiṅwe na riṋe ri tshi tou ri, ha, ni songo vhuya, ri ḓo vhona zwezwo uri riṋe vhaṅwe ri zwi isani phanḓa. Mara vhaḓuhulu vha Vho Phuravhathu, legacy heyi kha i ye phanḓa. Zwo vha zwo naka nga maanḓa na zwino kha zwi nake zwi ye phanḓa. Kha mazwale ri a ni funa ende nṋe ndi kha ḓi ri thank you for your strength. A vha shoni ndi a ni themba ṅwana miyanga uri zwenezwo zwine na khou ita sa mme mubebi zwi khou ya phanḓa. So ndi tshi ri kha vhathu vhoṱhe ri a livhuwa, ri livhuwa Tshilidzi ngo funiwa musi vha hone fhano vha ri tika zwa naka. Nṋe ndi khou dzula fhasi, kha ri vhande zwanḓa ri tshi khou ri Mudzimu mukhethwa, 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 mukhethwa. Ho vhuya muimbi a ri, Shango ḽoṱhe ḽo ḓala zwi mu khoḓaho, ri shumele Yehova. Hafha vho mmane hafha vha vha khou ri sendedza tsini na Mudzimu, vha khou ita zwo ri kha ri lile ri khou lilela ene Mudzimu, ndi ene ane a ḓo ri fhumudza. Zwino hafha hu ḓo vha na audio ine ya ḓo vha yo imela ma ṋemuḓi, ri khou amba mazwale, ri khou amba mufumakadzi wa fhano muṱani, hu ḓo tou audio i ḓo tambisiwa nga havha vho ri rangaho phanḓa tshifhingani tshetshi. Vhone Mudzimu wa maḓembe, Mudzimu wa lufuno, Vhone vhane vha fhodza malwadze, Vhone vhane vha kona tshiṅwe na tshiṅwe, ngei ṱaḓulu, fhano shangoni, hu vhusa Vhone, Vho Yehova. Mudzimu wa Isiraele, Mudzimu wa Nazaretha, ndi ḓa kha Vhone na nga ano masiari ndi tshi kumedzela zwoṱhe kha Vhone. Ndi tshi ri, Vho Yehova, nga tshino tshifhinga musi ri khou humbula mufunwa wanga ane a vha Livhuwani, Vho Yehova, munna wanga, my love, my soul mate, my everything. Zwine nda nga amba ndi zwa uri ndo vhaisala, a thi na na maipfi, thi ḓivhi zwa uri ndi ri mini. Zwine nda nga amba zwone ndi zwa uri. Ndi khou ḓigana phanḓa tshifhaṱo tsha Mudzimu ndi tshi ri, Vho Yehova, kha vho ntonda vha mphe maanḓa na nungo uri ndi kone u alusa vhana, ndi tshi tenda uri vhone vha kha ḓi vha na nṋe ṋamusi na matshelo vha khou ḓi ḓo dovha vha vha na nṋe. Hezwi zwoṱhe zwi ḓivhiwa nga vhone, ndi na dzi question nnzhi dzine nda khou ḓi vhudzisa uri why nṋe. Ndi tshi dovha ndi tshi ḓi fhindula nda ri zwo vha zwo tea zwo ya kha nnyi, ngori ndi vhone vhane vha ḓivha tshiṅwe na tshiṅwe tsha matshilo ashu. Nṋe munna wanga ndi a mufuna ndi khou ḓi mufuna, ndo vhaisala ende ndi khou ṱoḓa uri muya wawe u eḓele nga mulalo. Zwine nda nga amba ndi zwa uri my love I will always love you my soul mate my everything zwoṱhe zwi ḓivhiwa ka murena naho dzimbudziso dzi nnzhi nnzhi ndi tshi balelwa no eḓela vhusiku na masiari ndi soko vhona unga ene u hone zwine zwa khou itea thi zwi pfesesi nṋe ndi ri swali wanga my love livhuwani u hone u ḓo dovha a vhuya. Mara ndi na ndi na ndi na luvalo lune hu na muthu ane a vha khou amba na nṋe nga thungo uri kha ndi tende uri ee zwo luga naho zwi tshi khou vhavha ngo to rali munna wanga ha tsheho. Ndo vhaisala thi ḓivhi na maipfi zwo ri itea zwo ri ndi tshi mu vhona nda pfha ndi sa ḓivhi ndi tshi ḓi vhudzisa dzimbudziso nnzhi nnzhi. Uri munna wanga zwi nga si konadzee a si ene hoyu ane nda khou mu vhona. Na musi a tshi badela nda sokou ri matshelo, matshelo ndi tshi ḓo mu vhona ndi ḓo wana zwi khwine. Ḓuvha ḽo thoma o ḓi thoma u eḓela ndi tshi ri ḽa vhuvhili ndi ḓo wana o vuwa, ndi tshi ri ndi tshi tsheka mitshini vha tshi mmbudza vho madokotela ndi tshi ri ṱhamusi hafhaḽa kha zero i ḓo tshentsha ya ri one. Ngori kha zero zwi vha zwi khou amba uri a hu na dzitshanduko mara ya ri one u ḓo vha o shanduka a khou tou fema nga ene muṋe mara zero u vha u khou tou fema nga mitshini. Ndo vhaisala, munna wanga ndi a mufuna nga maanḓa ndi munna wanga. Vha vha tshi ngitela tshiṅwe na tshiṅwe, hoṱhe hoṱhe hu ḓivhiwa ene cause o vho ḓi ṋekedzela lufuno lwawe nga kha nṋe. Ro vha ri tshi funana nga nḓila i ofhisaho. Maybe vhaṅwe vha nga vha vha tshi ri ha Livhuwani u funesa dzi bia, Livhuwani u funesa vhangana mara hu tshi ḓa kha family o vha tshi bva number one. Ndo lu vhona lufuno lwa Livhuwani, ndo lu vhona lufuno lwa munna wanga. O mpfuna a mpfuna na vhana vhanga. Ho vha hu tshi ḓifha hayani. A thi ḓivhi zwori zwino o nṱutshela. Uḽa muḓifho u khou ḓi ḓo dovha wa vha hone na. Ndi humbela maanḓa Vho Yehova uri ndi khwaṱhe hu dovhe hu vhe na muḓifho u tshi ya phanḓa ri khou humbula mishumo yawe munna wanga. Thi tshe na maipfi, thi ḓivhi zwori ndi ri mini. Zwine nda nga amba ndi zwori. Ndi a mu funa nga maanḓesa na vhana vha mu funa ende vho tenda uri ee zwo itea. Ndi a mu funa munna wanga. Vha khou a pfa maipfi a bvaho kha mufumakadzi wa muṱahabvu. Vho Livhuwani. Ri nga si tou ḓadzisa lwo tou ralo, kha ri wane luimbo lune ri pfe uri vhomakhulu vha ye mini vhone kha vha vhone khumbe F vhe mini ri khou vha takusa nga luimbo. Ndi khou lumelisa vhathu vhoṱhe dzinani ḽa mutshidze washu ane a vha Yesu Kristo kha vha ri ameni. Masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi ndo ima fhano ndi mubebi, ndo ima fhano ndo imela muṱa wa Ṋetshirando na wa Khumbe ha Rambau. Ro ima fhano ro vhaisala. Muṱani washu ro vhaisala. Muṱani wa ha Maggie na hone ndi tenda ro vhaisala. Ngauri a jewel in our family it's gone. A jewel that we all depended on it's gone. Muṱani wa Maggie kha vha ri ndi vha vhudze uri Livhuwani o vha tshi sa tou vha wavho a vhoṱhe. Livhuwani o ri u ḓa muṱani wa hashu a vha ṅwana wa hashu. Vho Ṋetshirando vha a zwi ḓivha zwa uri Livhuwani a tshi ḓa ha ḓi a songo fara tshithu. U tou amba ri nṋe ndi mukwasha, mukwasha a dzheni ya vhomakhulu a songo fara. Tshifhinga tshoṱhe whether o ya muṱani wa nṋe Tshirendo kana o ya nṋe Khumbe ndi lwone luambo lwawe whether ndi mafukhada kana ndi mini. Mara zwa Livhuwani ndi zwa u ṋea ha vhomakhulu. Tshe Livhuwani a vha a tshi dzulela a tshi amba a tshi ri, Riṋe ro farana ngauri riṋe a ri na vhabebi. Ri si na vhabebi ri ḓo tikiwa nga nnyi? Ngauri a ri na vhabebi kha ri farise zwezwi. Ndi ngazwo Livhuwani o mbo ḓi vha phathi ya muṱa wa hashu. Ndi zwinzhi zwine nda nga amba nga ha Livhuwani. Arali ha pfi hu na phathi ya Livhuwani u hone. Havhaḽa vhe vha amba zwa uri Livhuwani u ṱanganya vhathu vha khou amba zwone. Ende arali ra nga sedza murahu maḓuvhanyana ayo o fhelaho, o vha tshi khou gidima nga iṅwe 140 no fhira na 120 ngauri a vha a tshi khou sokou ri matshelo ndi khou ḓa muḓini wa haṋu ndi khou ḓo fhedza weekend muḓini waṋu. A dovha a ri kha ri ṱangane ndi khou bika mbudzi iḓani. A ri kha ri ye khovheni ndi khou ita mini iḓani. Mara ro vha ri sa zwi vhoni ri tshi khou ri Livhuwani u khou ri khipha u khou ita u khou isa phanḓa na u ri ṱanganya. Mara deep down it was written. Deep down the door was already open. He could see his way even if he couldn't say I am going. But he wanted to make sure that we all remember him well. O zwi ita a tshi khou zwi itela uri ri ri tshi mu humbula ri songo hangwa uri ho vha hu na Livhuwani. Musi hu na mathada ro vha ri tshi vuwa nga 3 o'clock am ra gidima ri tshi ya Nelspruit na Livhuwani. A thi ḓivhi zwa uri ṋamusi Muḽaifa mungana wawe u ḓo mu wana gai? Ngauri kha miya funi ndi funi na ipfi vha vhavhili. Hu ifuni na ipfi vha vhavhili ha ḓa vha na Livhuwani na Muḽaifa. They were brothers and sisters. They were brothers and elder brothers and younger brothers. But now ndi khou amba zwino I know uri Muḽaifa is shattered. Let me say to our daughter, Funi ri ni funa nga maanḓa. Ri ni funa nga maanḓa. This is the reason why when you shouted to say, hey, there was an incident, we jumped out of our beds and ran. We ran to make sure that we are there. Thank you, Bomane Valibuan. You left everything that you were supposed to do. You didn't even pack your bags. But you ran with us. Nṋe ndi nga ri ndi khou vha livhuwa lufuno lwe ra lu vhona ndi luhulwanesa. Funi, we have always been there for you. When Funi's mother passed away, they were young. We made sure that they grow and become big women. They got married. Now they have their own families. We will never abandon you. We will never leave you astray. Ri nga si ni ṱutshele ngauri ro vha ri tshi ḓivha ri hone. Tshihulwane ndi tsha uri thembani Mudzimu. Mudzimu vha zwi amba vha ri ngelekanyo dzine nda vha nadzo kha inwi a si dza u ni vhaisa, ndi dza u ni fhaṱa ni vhe na mutakalo, ni vhe na vhumatshelo. Mudzimu a vho ngo tou ni vhaisa. Hu na ḽiṅwe vothi ḽine ḽa kha ḓi yo vulea. Ndi ngauri maḓuvha a muthu muṅwe na muṅwe o vhaliwa. Roṱhe ro dzulaho hafhanoni denndeni ri fana na vhaendi vha no khou enda nga basi. Basi i tshimbila i tshi khou ima kha stop sign tshiṅwe na tshiṅwe. I khou tsitsa muṅwe na muṅwe ane a tea u tsa. Whether ndi mukalaha, whether ndi muṱhannga, whether ndi ṅwana muṱuku, whether ndi mukegulu, ndi mufumakadzi, ndi musidzana. But stop sign tshawe tsha swika u ya tsa. Irrespective of where we are, whether ri phathini, whether ri mishumoni, whether we are anywhere, whenever we reach our stop sign, the bus will stop and we go off. And we get off the bus. Livhuwani o swika kha tshawe stop sign. Mudzimu vha vhala maḓuvha awe vha zwi vhona zwa uri zwoṱhe zwe vha vho mu rumela fhano shangoni uri a ḓe a zwi ite, o zwi ita, o zwi phetha, vha ri zwo lingana. When David's child was sick, when they told him that the child is sick, he tore his clothes, a kherukanya nguvo dzawe, a sa ḽi vhusiku na masiari, a sa ṱambi. We saw how difficult it was for you, Funi, when every day we go to the hospital thinking that something good will happen. You could not eat. You tore up your clothes like David did. But when the doctor finally said, it's done, it was done. It was over. David stood up, went to the church of the Lord. He prayed, went up, a ṱuwa a yo ṱamba, a ḽa, a ambara nguvho yavhuḓi. Vhutshilo vhu ḓo ya phanḓa. Funi, Junior, Lufuno, Roro, Muṋeiwa, vhutshilo vhu ḓo ya phanḓa. You have a big family. You have a big family hangei ha Nṋe Khumbe ha Rambau. You have a big family ha Nṋe Tshirando. You have a big family nga ngeno ha Muṱavhatsindi na ha Magi. We are all one family. Ndi khou tama u livhuwa vhathu vhoṱhe vho ḓaho uri ri fhelekedze Livhuwani nga mulalo. Ri ḓo dzula ri tshi mu humbula vhusiku na masiari. Zwoṱhe zwe ra vha ri tshi zwi ita na Livhuwani ri nga si zwi hangwe. Ri ḓo dzula ri tshi mu livhuwa. Nga haneyo maipfi ndi ri muya wa Livhuwani kha u eḓele nga mulalo. Roṱhe ri khou tenda uri o awela. Ndo livhuwa Mutshimbidzamushumo. Hauna nonga iwe, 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 hauna nonga iwe Yesu, hauna nonga iwe, hauna nonga iwe, hauna nonga iwe, hauna nonga iwe Yesu, hauna nonga iwe. Ro vha ri tshi ḓo wana luimbo lune ra ḓo vha ri khou ḓo liswa nga mulisa vhane vha vha Vho Munyai NS. Vha ḓo vha vha khou ḓo ri lisa nga luimbo lwo khwaṱhaho, ri khwaṱhise vho makhulu, ri khwaṱhise audio ye ya vha i khou bva kha mazwale na vha Nndwamaṱo nga u ralo nga u ralo. Na lushaka ri vha khwaṱhise, na vho na mulisa ri vha khwaṱhise. Kha ri lu wane luimbo nga haningei mulisa vha tshi khou ḓo ḓa nga ngeno phanḓa. Hare hone Hamsakati Hapale Ringachi Hare hone Asakati Hapale Ringachi. Kha ri ḓo imba holwo luimbo lwo ri Yesu wanga u na ndavha na nṋe. Yesu wanga vha na ndavha na nṋe. Yesu wanga vha na ndavha. Kristo amen. Vha ḓivha ndo ri ndi tshi khou thetshelesa ndo dzula fhaḽa nda wana uri kha zwiambi zwoṱhe zwe zwa ḓa hafha a huna na muthihi we a sa funze. Ndo tou pfa thero yavhuḓi vhathu vhoṱhe vho vha vha tshi khou funza. Hone havha vho fhedzisela it was ha nṋe ndo zwi pfa zwori a ndi tshi to swika hafhaḽa zwi amba uri nṋe anga maipfi ndi nga si tsha kona u a posa. Ndi hezwi zwine vha khou vhona na Bivhili ndo no bva nda i vhea nga hafha murahu hanga nga hafha nda ri a thi tsha vula na Bivhili hafha. Reason yo vula Bivhili kha vhathu vhe wa ri u tshi khou vha funza u bva Monday wa zwi pfa zwori vho no ṱanganedza uri Mudzimu u hone, Mudzimu u a tshila, zwi amba uri vhutshilo vhu kha ḓi ḓo ya phanḓa. Ndo sokou pfa reason i siho ya uri ri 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 khou vula Bivhili zwa zwino. Fhedziha zwine nda khou nyanga u amba zwone ngezwi, ro sumbedzisa nga mafhungo a Abele na Kaini musi muṅwe a tshi vhulaya muṅwe nga vhutshivha, ra ḓa ra sumbedzisa nga mafhungo a Jobo musi a tshi ṱutsheliwa nga zwithu zwoṱhe, ra ḓa ra sumbedza nga Yesu Kristo ene muṋe musi a tshi ṱuwa fhano shangoni. Hu na fhethu huṅwe hunzhi he ra ḓa ra sumbedza mafhungo a uri musi ri tshi khou tshila, zwithu zwoṱhe zwine zwa vha hone hafha shangoni ndi mashaka ashu. Hezwi zwithu ro sikiwa nazwo. Ho sikiwa muthu nga vho Jehova a tshi khou sika ḽiṱaḓulu na ḽifhasi na zwoṱhe zwine zwa vha nga ngomu khaḽo. A hu na tshiṅwe tshine tsha kona u tshila tshiṅwe tshi siho. Ra dovha ra sumbedza na mafhungo a uri hezwi ri a muṅwe zwi amba a hu na o faraho vhutshilo nga tshanḓa tshawe. Vhutshilo ho farwa nga vho Jehova vhone vhaṋe. Lune khavhe ro vha ri vhaṅwe vhathu Huṅwe ra ḓo tou swika hune riṋe vhaṋe mavhiḓa ra tou ḓiitela. Muthu a dzule o tou phiriphera vhiḓa ḽawe. Roṱhe musi ri afha ri khou ṱuwa. Zwino kha vha ri ndi sathu dzhena nga maanḓa nga hafho kha hezwo ngori kha memorial service hafha hezwiḽani vha tshi khou vhona fhaḽa huna houḽa muhulwane a tshi khou rea khovhe o gudisiwa u rea khovhe nga nṋe na khotsi awe. Hezwiḽa vha tshi khou mu vhona a tshi khou rea khovhe hafhaḽa, o gudisiwa u rea khovhe nga nṋe na khotsi awe. Zwe a ḓa a mmangadza ngazwo ndi zwa uri zwe zwino a tshi vhuya, hu na tshiṅwe tshifhinga tshe a vhuya a ḓa kha nṋe ndi na hu na khawashu iṅwe hafha, a ḓa kha nṋe hafhaḽa a swika a ḓi dzulela na nṋe, a dzula tshifhinga tshilapfu. Khathihi na hoyo muthu u khou nnyonesa, ende a tshi khou nnyonesa a tshi khou ri, Iwe ndi iwe wane wa ḓo ima phanḓa ha gogo ḽa vhathu u tshi khou u ṱuwisa, u tshi khou ḓisa muya we wa siwa nga Jesu Kristo, muya mukhethwa, uri vha muṱani vha ṱanganedze. Lufu, lufu lu a konḓa, lufu lu a konḓa. Hezwi lu tshi khou konḓela riṋe vhane ra tou vha Nṋe ndi murathu wawe, ndi mu dzhia sa murathu wawe, ngori ndo aluswa nga khotsi awe. Nṋe ene nda tou vha shaka ḽa nga hangei, vhone vha tsini. Zwa vhukuma ndi zwa uri lufu lu a konḓa. Fhedziha zwine ra fanela u ḓivha zwone ndi zwa uri a hu na hune na riṋe ra khou ya hone. Hezwi vha tshi khou tshila hafha, vha khou tou tshila nga tshino tshilidzi tsha Vho Jehova, vha khou ṱuwa. Ndi nga ri vha mukwete one ene vha tsini navho uri na iwe u khou ṱuwa. A huna hune ra ḓo fhelela hone. Hezwo zwi khou itea kha tshiṅwe na tshiṅwe. Bivhili i ri muri wo vhuya wa vha khwine ngori ḽiṅwe ḓuvha wa u swika wa u tumula uḽa muri Nga ngei fhasi u nga swika hune wa midzi heiḽani ngori i ḓo vha i khou tshila, wa dovha wa mela wa bvisa maṱavha. Mara kha vhathu zwavho, vhathu vho no nga vho riṋe, a hu na hune ra khou ya hone. Livhuwani o tou ri ranga phanḓa, Livhuwani ri ḓo mu tevhelela. Fhedzi zwine riṋe ra fanela u zwi ita musi ri tshi khou tshila hafha shangoni ndi mafhungo o dzhia Mudzimu ra mu vhea fhaḽa phanḓa ha vho riṋe, ra rabela vho Jehova. Ngori arali vho sedza zwe zwa itea kha Jakopo, kha Yobo, zwe zwa itea kha Yobo hafhaḽa, Yobo vho swika he a vha o tea a songo tsha dovha a tenda vho Jehova uri vha vhe vhone vhane a khou fulufhela vhone. O vha o fanela u dovha a songo vhuya a dovha a vha na lutendo, ngori vha khou mu vhona muthu a tshi khou lovhelwa nga vhana vhawe vhoṱhe, a dzhielwa ndaka yawe yoṱhe. Naho hu uri Saṱhane tsho vhudziwa upfi vhutshilo u songo u songo dzhia vhutshilo ha Yobo, mara Yobo a konḓelela. a gwadama fhasi a rabela naho zwo ralo. Zwino nṋe nda ndi tshi khou ri kha muṱa wa Ndwama, kha ri dzhie Vho Jehova ri vha vhee phanḓa, kha ri vhee fhulufhelo kha Mudzimu. Mudzimu ndi ene ane a ḓivha. Mudzimu arali ra gwadama phanḓa hawe ra rabela, Vho Jehova vha ḓo vha ṋea tshiṅwe na tshiṅwe tshine vhone vha ḓo vha vha khou ṱoḓa tshone. Mudzimu u vha fha na zwine vhone vha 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 songo mu humbela, zwine ngori ndi ene o vha sikaho, u a zwi ḓivha zwa uri ndi zwifhio zwine vhone vha khou zwi ṱoḓa, ende u ḓo fheleledza o vha ṋea zwone. Nṋe nda ndi tshi khou ri kha muṱa, kha mashaka na dzikhonani kha ri dzi dzhenise nga ngomu. Vho Jehova ndi vhone vhane musi vho vhea fhulufhelo khavho, Mudzimu u a swika hune a ṱanganedza thabelo yavho. Ende hezwi o ṱanganedza thabelo yavho, Mudzimu u a pfa. Mudzimu u ḓo swika a vha ṋea tshiṅwe na tshiṅwe tshine vhone vha ḓo vha khou ṱoḓa tshone. U swikela zwa zwino riṋe ndivhuwo ine ra kha ḓi vha nayo khulu na thabelo ine ra kha ḓi i ita ndi ya uri u bva zwezwo mufu a tshi ṱuwa, ro dzhia Jehova ra mu vhea nga ngomu muṱani. Ende zwa vhukuma ndi zwa uri u a zwi pfa musi vha tshi khou ḓa vha tshi khou amba vhathu vhoṱhe uri muṅwe na muṅwe u khou amba zwa uri Jehova. Hu na mufumakadzi ndo vha pfa vha tshi khou amba vha tshi ri, Hei, ndo ṱutsheliwa. A thi ḓivhi uri ndi ite mini. Vho Jehova wai vho tou zwi ḓisa kha nṋe hezwi zwithu. Zwa vhukuma ndi zwa uri a hu na huṅwe hune zwoṱhe zwi kha ḓi ri kwama, muṱa woṱhe hoyu, roṱhe ri kha ḓi yo ṱangana na khakhathi yeneyo. Fhedzi ra ita hezwiḽa zwe Jehova a ita zwone, ra ṱanganedza ri sa luze fulufhelo kha Vho Jehova, Vho Jehova vha dovha vha ḓivha uri ndi zwifhio zwine vhone vhaṋe vha ḓo ri ṋea zwone. Ra kona u tshila ri tshi khou ya phanḓa, ra ḓi ṱuwisa zwezwi zwe Livhone a ṱuwisa zwone. U tou kuṱutshele kwa fhano shangoni, ndi vho ngo vha vhudzavho, kuṱutshele kwa fhano shangoni ku ḓa nga nḓila dzo fhambananaho. Vhaṅwe vha ṱuwa, ro tshi ṋea example ya Abel na Kaini, u khou vhulaya murathu wawe. Vhaṅwe ndi zwezwo zwa mafhungo a vho Saṱhane. Zwa zwino kha ḽino shango na masheleni a rangisiwa phanḓa. Vha wana vhathu vha khou vhulayana nga tshavho. Ende riṋe tshine ra vha ri khou ṱoḓa tshone, ri khou ṱoḓa mini? Lufuno lwa u funa Vho Jehova na lufuno lwa uri ri vha vhathu vhathihi, ri funane. Funa wa hau vhunga u tshi ḓifuna. Ndi zwone zwine nṋe ra vha ri khou ṱoḓesa zwone. Ngori arali vha funa wa havho u fana na zwine vhone vhaṋe vha ḓifunisa zwone, milayo yoṱhe ine ya fhiwa Mushe, milayo yoṱhe ine ya vha hone shangoni, milayo yoṱhe ine ya vha dzibadani afha, milayo yoṱhe ine ya vha nga ngomu miṱani, ndi vha vhudze nga hei milayo mivhili fhedzi i ita uri vhone vha sa vhe na badani ya milayo. Ndi uri Jesus Christ u khou tou amba a ri sumbedza ere funa Murena Mudzimu wau nga mbilu yau yoṱhe, funa wa hau vhunga u tshi ḓifuna. Nṋe ndi soko vhona ungari muthu ane a vha a tshi khou ita mistake kana muthu ane a sa fune muṅwe muthu, muthu ane a vha a tshi khou ita zwivhi, muthu ane a vha a si na lutendo, muthu a sa rembuluwi zwa zwino uri a vhe Mukriste a lovhedziwe. Ndi tshi mu sedza hoyo muthu ndi soko vhona muthu ane a sa ḓipfuni. Vha vhona ungari tshigevhenga tshi a ḓipfuna vhone. Tshigevhenga a tshi ḓipfuni ngori musi a tshi khou tswa hafhaḽa wa ḓivha uri tshifhinga tshiṅwe na tshiṅwe a kha ḓi fa, a kha ḓi vhulaiwa. Naho ri tshi ri ri ḓo ṱuwa hafha shangoni, hu na kuṱutshele kuṅwe kune vha ku vhona uri a si kuṱutshele kwavhuḓi, mara ro tea uri ri ṱanganedze uri Vho Jehova avha vho balelwa uri tsireledza, mara Vho Jehova vha ḓivha uri tshifhinga tsha hoyo muthu tshi vha tsho swika. Zwino kha vhe ri ndi sa mape nga nḓila iyi, hangei ndi makoleni hangei, hangei fhasi arali vha sedza ndi amba ndi khou ngo tou khouta zwiṅwe zwithu zwo ambiwa nga muṅwe muthu. Vha havhaḽa vhathu vho ṱuwaho vho ri siaho vhone vha vha hangeini nṱha, vha nga vha tshiṅwe tshifhinga vha tshi ri sedza riṋe ri afha fhasi vha ri pfela vhuṱungu, ngori zwa vhukuma ndi zwa uri a ri funani. Ndi khou tou amba next door yavho vhone zwino. Vha nga wana vhone na next door vha sa pfani, kana vha wana vha khou tou vhengelwa fhedzi uri vhone vha khou pfala munukho, vho sokou shela fish oil kha maṱamaṱisi, vha khou vhengelwa zwezwo. A ri funani, kha ri funane, ri farane, ri vhe tshithu tshithihi. Nga tshikhuwa vha ri love is like two pieces of papers brought together. When you try to separate those pieces, those two pieces of papers, then they all tears. Zwino nṋe nda ndi khou tou rabela zwezwo ndi tshi khou ri kha ri vhe na lufuno, ri tshimbile ro fara lufuno nga tshanḓa huṅwe na huṅwe hune ra vha hone. And uri ri zwi kone hezwo zwithu, Ri khou dzhia Vho Jehovha, ri khou tenda uri Jesus Christ o ri a tshi ḓa fhano shangoni a ḓa a fela zwivhi zwa vhoriṋe. Mutshimbidza mushumo, nda ndi khou humbela uri ri bonye maṱo ri ite thabelo. Ndi tshi khou humbela uri ri ime roṱhe u fana na hezwiḽa zwe havhaḽa vha vho amba. Nga dzina ḽa Khotsi na ḽa Murwa na ḽa Muya Mukhethwa. Jehovha, ri a vha renda ri tshi zwi ḓivha zwa uri Mudzimu ndi vhone vha vhoṱhe. Muṋe washu, ri fhano muḓini wa handwa maṱo, ri tshi ri Jehovha zwi si ḽo alamaho fhano muḓini. Ri a zwi ḓivha zwa uri ndi vhone musi ro gwadama phanḓa havho vhane vha ḓo balanganya heḽi swiswi vha dzhenisa tshedza. Ri khou vha rabela, Muṋe washu, ri tshi zwi ḓivha zwa uri musi ro gwadama phanḓa ha tshifhaṱuwo tshavho, ri tshi khou humbela zwoṱhe zwine ra vha ri khou zwi humbela kha vhone, ri tshi khou vha ṱalutshedza vhone ra vha vhudza uri ri khou ṱoḓa hezwi na hezwi, vhone vha a ḓivha na zwiṅwe zwine uri vhone vha a ḓivha zwine zwa vha ngomu dzimbiluni dzashu. Ndi tshi ri vha ri ṋee zwezwo. Ri khou humbela Muṋe washu ri tshi ri ro thoma u vha rabela tshi bva tshee mufu washu a ṱuwa, ri kha vha vhe na riṋe u swikela zwezwo Jehovha ri tshi mu isa ngei hune ra khou mu eḓedza hone. Ri ri a zwi ḓivha Muṋe washu, vhone ra gwadama phanḓa havho, vhone vha a ri ṋea zwoṱhe nga dzina ḽavho na ḽa Murwa na ḽa Muya Mukhethwa u swikela nga hu sa fheliho. Amen. Ro a pfa mafhungo a bvaho kha mulisa, ro lisea. Ra ri ḓo tou wana ndimana ṱhukhuṱhukhu ri khou ḓa kha vote of thanks ine ya ḓo pfukisiwa nga nṋe ndi fhano phanḓa. Fhira Murena. Ndi khou livhuwa vhathu vhoṱhe vhe vha ḓa vha tikedza muṱa uno wa handwa maṱo wo ṱangana na wa ha Maingo. Maingo ndi khou amba ha vha ha Magi na vha ha Rambau vhane vha vha ha bva mufumakadzi wa Livhuwani na vha ha Nengwekulu vho ḓaho vha tikedza nga nḓila ye ha vha na hezwi zwithihi zwine ṋamusi ndi Ḽavhuṱanu hu khou yo u gomedzwa. Zwe ra amba zwone hafhano arali ra sa fara ra khwaṱhisa ri khou amba nga hafha ha Ndwamaṱo Vho Sivhara vho amba vha khou imelela uri muṱa hoyo ri ḓo ḓi vha ri nawo vha khou amba wa ha Ramala. Nga ngei ha vho malume vho ḓi amba zwori ri ḓo vha ri hone vhaḓuhulu ni songo shavha tshithu. Nga hafha ha vho makhulu na sa ralo zwe na fhulufhedzisa hafha khaladzi Tshamalo u ḓo ni rwa nga ṱhamu hune a vha hone. Vho makhulu vhoṱhe havho vho ṱuwa vha ḓo ri rwa nga ṱhamu ngori ro sokou amba vhuṱanzi ho zwifha kha thi ri ndi vha hashu roṱhe. Ri khou amba uri kha ndi khou vha livhutshela zwezwo zwo uri vho amba mafhungo ane a ḓo sala fhano muḓini o ḓisa phaṱho. Ndi ngazwo ndi khou livhuwa muṅwe na muṅwe. Mulisa ndi khou tenda zwo uri u bva na muṅwe u bva tshe ra thoma nga musumbuluwo vhanzhi vha vha sa tendi zwo uri vhone vha mulisa. Hu nga bva mafhungo ane a nga ri lisa u swikela ṋamusi musi zwithu zwi khou ḓi tshimbila nga ngona. Ndi vha tou vha tshimangadzo hafhano vho ralo vha ḓo rambiwa na nṋe ndo rali hu na hune ha vha nda ḓo vha ndi nazwo ri tshi vha ramba vha songo hana ra ita hezwiḽa ndo pfa kha pfunzo yavho uri a ri rabeli kereke a ri rabeli zwifhio nṋe ndo rali ndi muluṱere thi rabeli zwa vhuluṱere ndi rabela mudzimu vhone vho rali vha mu reformed a hu khou rabelwa kereke ya reformed na vho mmane hafha vhe vha ri khwaṱhe nga zwanḓa hezwiḽa musi vho ima hafha sa dzi semblance dza dzi khou amba zwezwiḽa zwe vha amba zwone sa vhomane vho vha pfha ro ima fhano ra ro zwanḓa ri khou rwela zwa uri ri kone u khwaṱha vhutshiloni zwi amba zwo mudzimu o ri farisa zwino ndi khou livhuwa zwezwo zwo uri zwo tshimbilisa zwone zwino nḓivhadzo vhafunzi hu vhadzulatsini hu vhafhio na vhafhio kha vha pfhe vho livhuwiwa. Kha ri wane luimbo ri khou ḓo wana announcement dzine dza ḓo vha dzi khou bva fhano nga vho Julia u bva nga hafho nga murahu ha hezwo ri ḓo ḓa ra kona u wana thabelo mulisa. Ndi khou livhuwa mutshimbidza mushumo na vhathu vhoṱhe. Ndo ḓa ndo ima vha nga vha vha tshi khou mangala a si nṋe Vho Julia. Vho Julia vho nkhumbela uri ndi ḓe ndi ambe. O imaho fhano ndi Mulaṱedzi. Ane a vha muzwala kha Livhuwani ndi ṅwana wa makhadzi wa Livhuwani. Nḓivhadzo dzo ima nga nḓila i tevhelaho, Hu khou pfi hu tshi bviwa hafhanoni, vhomakhulu vhoṱhe vha khou livha nḓuni ya nṱha ine ya vha ya Randavhula hangeini. Hafha nnḓa hafhaḽani muṱani hu na dzi serving point nṋa dzi. Dzula na nṋe, dzula na nṋe, Kheu madekwana, u songo ṱuwa ndi tshi siwana. Nga dzina ḽa Khotsi na ḽa Murwa na ḽa Muya Mukhethwa. Jehova, ri a vha livhuwa. Ro u vhona mushumo wa ṋamusi wa Memorial Service uri wo tshimbila zwavhuḓi. Ri Muṋe washu kha vhe vhone vhane vha vha na riṋe. Ri tshe na mushumo matshelo wa u ṱuwa ri tshi u vhulunga. Ri Jehova kha vhe vhone vhane vha hasha Muya wavho Mukhethwa. Muya Mukhethwa a vhe ene ane a ri linda, a balanganye swiswi ḽine ḽa vha ḽo alama phanḓa hashu. Ri tshi rabelela na zwiḽiwa, Jehova, zwe zwa phiriphiriwa, dzi ri kha vhe vhone, Jehova, vhane vha dzhia ndango. Uri zwoṱhe zwine ra zwi humbela kha vhone, ri a zwi ḓivha zwauri vha ri ṋea zwone nga dzina ḽavho na ḽa Murwa na ḽa Muya Mukhethwa, u swikela nga hu sa fheli. Amen. Ro livhuwa, ndi hone u swika tshipiḓa tsha memorial tsho guma hanefha.